Ареспублика аҿиаразы астратегиатә план апроект иалацәажәеит иахьа Гәдоуҭа араион аҟны. Ари апрограмма аус адырулоит Аҳәынҭқарра Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр ахаҭарнакцәеи аҵарауааи. Аилацәажәара далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Астратегиатә план авторцәа иеизаз ирзеиҭарҳәеит уи аҵакы. Аиашазы, ҳара абри аус здауло адокумент, хымԥада, аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ацара азыҳәан зда ԥсыхәа ыҟам акәны убыс иҳаԥхьаӡоит. Ҳара абри аус адызуло ҳамацара ҳакәымкәа, акәша-мыкәша аӡбахә иахцәажәо зегьы усоуп ишеилыркаауа, усоуп ишазгәарҭо. Гәдоуҭа араион аҟны ақыҭақәа ҳрылсын, ауаа ҳразҵааит, ргәаанагара еилаҳкааит, шәгәаанагарагьы еилаҳкааит. Уи ҳәарас иаҭахузеи, иахьа адокумент ишьақәыргыланы иҟоу ахыркәшарахь ҳнеины ҳаҟоуп, убри адокумент ҳәарас иаҭахузеи, ианыԥшуеит. Иахьа Гәдоуҭа араион иамоу алшарақәа, иамоу ауадаҩрақәа, аԥхасҭа иннажьыз аибашьра, аибашьра аамышьҭахьтәигьы аблокада аԥхасҭақәа иннажьыз, убырҭқәа зегьы аарԥшны, агьеин абас еиԥш адокумент ашьақәыргылара, ишьақәҳаргылартә ҳҳәартә еиԥш абас еиԥш ҳааины ҳаҟоуп. Абри астратегиа аҟны иҟоуп, абас уҳәар алшозар, еиуеиԥшым азнеишьа. Ируакуп раионла, территориала азнеира. Уи иаанаго убри ауп, раион цыԥхьаӡа. Араионқәа ыҟоуп Аԥсны, аха урҭ еиԥшымрақәа рымоуп. Ауааԥсыра рхыԥхьаӡара џьара имаҷуп, џьара еиҳауп. Территориала џьара имаҷуп, џьара еиҳауп. Иахьеиԥшым ԥсабарала иҟоуп, социалла иахьеиԥшым ыҟоуп, економикала иахьеиԥшым ыҟоуп. Убри аҟынтә араионқәагьы раионла ишашаны астратегиа аҟны иарбоуп. Абас ҳара уажәы аабыкьа Очамчыра имҩаԥаагеит еиԥылара, уи ашьҭахь имҩаԥаагеит еиԥылара Аҟәа араион. Уажәы аабыкьа Гагра ҳаҟан. Гагра ҳаҟан, ҳахьнеиуаз ахьынџьара абас еиԥш астратегиа иагәылхны раион цыԥхьаӡа рзыҳәан, шәара шәзыҳәангьы ирмазеины иахьа иаагеит, аиҳабы иаҳҭоит. Абри ианиаҳҭо аҳәара иҟаҳҵо убри ауп. Абри араион анапхгара актив ишәымоу абраҟа шәахәаԥшны, иагу иабзоу, џьара акы ҳцәыбжьахазар ҟалоит, иҳазгәамҭазар ҟалоит, ма ииашамкәа иаҳарбазар ҟалоит. Убри ҩаԥхьа даҽазныкгьы шәылаԥш ахыжәгар ҳҭахуп. Избанзар, макьанагьы иҳамоуп алшара шәара шәгәаанагарақәа раҳаур, убырҭ рызгәаҭара астратегиа аҟны. Абра ҿырԥшыгас иаазгар сҭахуп, Гагра араион аабыкьа ҳаныҟаз абас еиԥш Гагра араион иазкны адокументқәа астратегиа аҟынтәи инаганы ираҳҭеит. Мчыбжьык, жәамш раԥхьа ираҳҭан, иахьа дара иаҳзаарҭиит ргәаанагара. Абри ҳара ираҳҭаз адокумент аҟны дара иацырҵақәаз ыҟоуп, иадырбақәаз ыҟоуп, уа ицәырҵыз азҵаарақәа рацәоуп, аԥара азҵаара, мамзаргьы анаплакқәа, урҭ рымҽхак шаҟа иазыхиоу, шаҟа иазыхиам, ауадаҩрақәа иҟоу, убырҭқәа зегьы дара ртәала иазгәаҭаны адокумент ҳзаарышьҭит. Агәыӷра ҳамоуп, шәара шәҟынтәигьы, Гәдоуҭа араион аҟынтәигьы абас иҩны, мчыбжьык аҩныҵҟа, иаапкыр жәамш ирхымгакәа, иаҳзынашәшәышьҭып ҳәа. Уи уеизгьы-уеизгьы аус адулара уадаҩӡам, избанзар, ҳара иҳархиаз адокумент шәахәаԥшыр, шәылаԥш нахыжәгар, иаразнак ишәнарбоит. Иҟаҵатәу, иҟаҵатәым, иҳагхаз, иҳагымхаз, иара адокумент аминуҭ азы ишәнарбоит. Абриоуп иахьатәи ҳара ҳааира зызку, сгәы иаанагоит, шәара шәыцхыраара ҳауп ҳәа, избанзар, ҩаԥхьа исҳәар сҭахуп, абри астратегиа ари иаҵанакуеит Аԥсны ҳаԥхьа ишьҭоу ашықәсқәа 10 шықәса аҵанакуеит. Ари астратегиа аҟны иаҳзырбаӡом, шәаргьы ишәзырбаӡом убыс, иаҳҳәап, 2020 шықәса рзы, 2025 шықәса рзы шаҟа ҳауа иаагап, аџьықәреи шаҟа ҳзаарыхуа, мамзаргьы егьырҭ анаплакқәа шаҟа ҳзаарыхуа, аԥара шаҟа ҳауа, шаҟа ҳзаарыхуа, шаҟа ҳара ҳнапала ҳзыҟаҵо, абарҭқәа зегьы иалкааны рырбара уадаҩуп. Абри астратегиа, абас уҳәар ауазар, ориентируп, амҩа ҳақәызҵо. Насгьы абри астратегиа шыҟаҵоу убысоуп, раԥхьа иргылаӡаны ҳара ҳхатәы ресурсқәа, арезерв, иҳалшо, иҳамоу, ҳара иҳамоу, иахьа ҳазлаҟоу, убри ҳрықәныҟәаны иҳалшо амҩа еиҿкааны амҩа ҳақәызҵо ҳәа абас иануп. Ҳара ҳуал аӡәгьы иқәӡам, аӡәы иуалгьы ҳақәзар ҳҭахӡам. Убри аҟынтә, ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, араҟа иарбаӡам, уажәы иаҳҳәап, Урыстәылантәи ацхыраара иҳауа арбаӡам. Избанзар, Урыстәылантәи ацхыраара иҳауа ала астратегиа, аҳәынҭқарратә план ашьақәыргылара даараӡа иуадаҩуп. Ижәбоит, ишәаҳауеит, шаҟа адунеи ауадаҩрақәа цәырҵыз иахьа, ишыҟало ҳаздырӡом. Убри аҟынтә, ҳара абри астратегиа аҟны раԥхьа иргылаӡаны ҳзықәгәыӷуа ҳара ҳхоуп, ҳара иҳалшо. Убырҭқәа зегьы еиҿкааны, еилацаланы, ишьақәцаланы, даараӡа аџьабаа аҭахызаргьы, егьа иаҭахызаргьы, аџьабаа ҳалҳаршароуп, уаҳа ԥсыхәа, даҽа мҩакык ҳамаӡам ҳара. Аӡәы ҳныҟәиго, аӡәы инапы ҳадыԥшыланы ҳхы ныҟәаагоит ҳәа, уи нҵра амаӡам. Убри аҟынтә, раԥхьа иргылаӡаны ҳзықәгәыӷуа ҳара ҳхоуп. Насгьы ари астратегиа ишыҟоу убысоуп. Ари 10 шықәсатәи амҩа арбоуп абраҟа. Астратегиа аҩныҵҟа ишьақәыргылалатәуп аҳәынҭқарратә программа ҳәа изышьҭоу. Аҳәынҭқарратә программа. Уи аамҭа иаҵанакуа иаҳа имаҷуп. Аҳәынҭқарратә программа ҟалар ҟалоит хышықәса рзтәи апрограмма, мамзаргьы хәышықәсазтәи апрограмма. Ҳара абраҟа иаҳарбоит ҩ-етапк астратегиа аҟны, 2016 шықәса инадыркны, 2020 шықәса рҟынӡа, хәышықәса. 2021 шықәса инаркны, 2025 шықәса рҟынӡа даҽа хәышықәса. Ус анакәха, астратегиа иаҵанакуеит. Астратегиа иҳаднаҵоит аҳәынҭқарратә программақәа ҩба. Абри аҳәынҭқарратә программақәа рҟны анышьақәҳаргыло, абри астратегиа анҳадаҳкылалак ашьҭахь, иаразнак ирццакны аҳәынҭқарратә программа ашьақәыргылара нап арктәуп. Убысҟангьы ҩаԥхьа ҳаибабоит, ҳаиқәшәароуп ҩаԥхьа. Аҳәынҭқаррақәа зегьы апрограммақәа рымоуп. Америка ирымоуп, Китай ирымоуп, Казахстан ирымоуп, Урыстәыла ирымоуп, зегьы аҳәынҭқаррақәа зегьы апланқәа рымоуп. Ҳара иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам. Иҳамаз акы заҵәык, комплексный план ҳәа хышықәса рзтәи убри ҳаман, аха уигьы Урыстәылатәи аԥарала акәын ишыҟаз. Насгьы уи зызкыз ҳанхамҩа, амилаҭтә економика арҿиара акәӡамызт, асоциалтә обиектқәа рышьақәыргылара акәын. Ҳара иахьа абри астратегиа иҟаҳҵо, мамзаргьы апрограмма ҳәа ҳазлацәажәо, раԥхьа иргыланы аекономика шьҭыхтәуп. Аекономика шьҭымхкәа ахәыҷы даҳзааӡаӡом. Аҵара ҳзирҵаӡом, даҳзеилаҳәом, акрыҳзиҿаҵом. Аекономика шьҭымхкәа ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Ус анакәха, абарҭқәа зегьы ӡбатәуп. Аекономика аарыхра инаркны, ауаҩы идунеихәаԥшра аҟынӡа, ауаҩы дуаҩны дҟаларц азыҳәаны. Избанзар, иаабоит иахьа ҳара адунеи аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа. Абра ҳара абри ҳазҿу апроект аҟны 30-ҩык инареиҳаны Аԥснытәи аспециалистцәа алахәуп. Иалахәуп абраҟа Урыстәылантәи ԥшьҩык апрофессорцәа, адокторцәа, аспециалистцәа алахәуп. Уантәи иаҳзаарышьҭуеит, ҳаргьы иҳашьҭуеит, дареи ҳареи ҳаимадоуп, иаҳзаарышьҭуеит арецензиақәа, ргәаанагарақәа. Убраҟа убыс еиԥш аҵаҳәара ҳарҭеит, аҵаҳәара ҳарҭоит. Шәара ишәмырӷәӷәар, шәыԥсҭазаара шәмырӷәӷәар, шәидеологиа шәмырӷәӷәар, шәкультура шәмырӷәӷәар, шәыуаҩра шәмырӷәӷәар, аибашьра шәҭахӡам, убыс иҳәоит иара, иажәақәа рыла ишәасҳәар сҭахуп, вполне достаточно двух-трёх профессиональных авантюристов, чтобы разложить абхазское общество, иҳәеит. Убри аҩыза атехнологиа ыҟоуп иахьа. Адунеи аҟны ҳара иаабоит, уажәы насы, акы сшаҿу даҽакы ахь сықәлар сҭахым, аха адунеи аҟны ҳара иаабоит, убри аҩыза атехнологиақәа, ауаа рыхдырра иаразнак изыԥсахуа, аҵабырг мцны ажәларқәеи ацивилизациақәеи ирыдыргалоит, амц ҵабыргны. Убри аҟынтә, исҳәарц исҭаху, абри астратегиа, иқәнаргыло азҵаарақәа иахьынӡазалшо шәҽалашәырхәыр ҳҭахуп. Абри апроект аҿы зегь раԥхьа хадараны иаҳабо ҳара Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа ашьҭыхроуп. Аҩбатәи аҭыԥ иааннакылоит атуризм, ахԥатәи ҭыԥ ааннакылоит аагалыхра. Ақыҭанхамҩа азын абра, ажәлар ҳанрыҭҵаа, иҳарҳәақәаз егьи, нас ҳаргьы, ҳахьахәаԥшыз, ҳгәы иаанагоит, апитомник, 10 000 цыра шықәсык, Приморская Ԥсырӡха иауеит, ацитрус, саженцы аарыхра. Рҭахуп убри аҩыза, ажәлар алагала ҳарҭеит, ҳаргьы нас абра ҳапроект аҿы ианаҳҵеит. Ажь, аиҭаҳара, 250 гектар, Хыԥсҭа, Лыхны, Кәланырхәа, Аацы, қыҭараҿы ҳалшара ауп ҳәа ҳарҳәеит, убригьы ацхыраара рҭаххоит, нас апрограммаҿы убри, изахәаԥштәуп, еиҿкаатәхоит. Нас абри, ачаи аарыхра, Лыхнинская чайфабрика ҳәа иҟоу, акәша-мыкәша иҟоу аплантациагьы иахәаԥштәуп ҳәа ажәлар ргәаанагара абра ианаҳҵеит ҳаргьы. Нас абри, аԥсыӡ аарыхра, Бармышь ақыҭа, 30 гектарны инаҵанакыны карп, акарп ааӡара, убригьы агәаанагара рымоуп ажәлар. Акирпич зауад иҟаз Гәдоуҭатәи, убригьы ареанимациа аҭахуп ҳәа ҳгәаанагара ыҟоуп, ажәларгьы ргәаанагара ыҟоуп. Имаҷ-маҷны иҟоу амотельқәа, агостиницақәа, нас, атурист изын. Ишыжәбаз еиԥш, сынтәа атуристцәа ихыҵит, ара Гәдоуҭагьы ибзианы иҟан атуристцәа. Уажәы атуризм, убри аҩыза, атуризм ахырхарҭа алнахит абри агротуризм ҳәа, ақыҭанхамҩа туризм ҳәа ажәлар ирҭахуп, ақыҭа, рҿы иаангылар, ақыҭа ҳқьабзқәа ҭырҵаар рҭахуп, агьама рбар рҭахуп, ҳкультура, еилыркаар рҭахуп, убри рзы интересқәа шьҭыҵуа иалагеит. Сара исгәы иаанагоит, Аҷандара ақыҭаҿгьы иҟоуп ҳәа соуп убри рзы ахырхарҭақәа иахьа. Убригьы наҟ-наҟ иҵегь ирҿиатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри азынгьы, алшарақәа ыҟоуп, ирацәаны алшарақәа ыҟоуп. Атуризм аганахьала. Насгьы абри, афымца лашара азын Адуриԥш ГЕС ҳәа иҟан, убри нас реанимациа ауеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, ажәлар иқәынхогьы убырҭ рмнениагьы абра ианаҳҵеит. Нас абри райпкомбинат ҳәа иҟан Гәдоуҭа, колючая проволока, и аҵәымаӷ ахьыҟарҵоз, да, ихҭрыжьуаз. Убригьы ажәлар ргәы иаанагоит, ажәлар ргәаанагароуп ари, ҳаргьы ҳгәы иаанагоит, убригьы нас ишьҭухыр ҟалоит, уи даара имаҭәароуп. Нас абри аборит ҳәа иҟоу, аборит, залежи борита, ауаҭҳара иҟоуп. Абри, асовет мчра аныҟаз, Аԥсны актәи аместо гон убри аборит аганахьала. Уажәы убри даара интерес аҵоуп, атәым ҳәынҭқаррагьы интерес рымоуп, убри аборитгьы арҿиара ауеит, избан акәзар, уи амедицинаҿ ирыхәоит, уи, ацемент ахьаарҵо ирыхәоит, уи анефтедобычатә ирыхәоит, убри, нас убригьы ҳхы иаҳархәароуп, араион алагала ауеит, идуны, ибзиан, убригьы нас инвестор даҭахума, аҩныҵҟатәи аресурсқәа ҳҭахума, убри аганахьалагьы иазхәыцтәуп. Нас абарҭ афермақәа, животноводческий ферма ҳәа изҿу ақыҭа Бармышь, Уаҭҳара, Жәындәрыԥшь, Хыԥсҭа, Џьырхәа, Хәаԥ, Кәланырхәа убыс иазнеирц рҭахуп, убри рзы еиҿыркаарц рҭахуп, ажәлар иқәынхо ҳамч-ҳамшала аҟоуп рҳәеит, ҳрыцхраароуп убри аганахьалагьы. Нас атеплицақәа иаҳа вот ԥсырӡха, вот азҵаара рықәдыргылеит, нас, уажә адунеи шаалаз жәбоит, ҳклиматгьы аҽаԥсахит, иахьа абри атеплицадагьы ианузаа- изаамрыхуагьы аҭагылазаашьа ҟалоит. Убри азын абри атеплицагьы иауеит иуеиԥшым ауҭраҭых ааурыхырц аганахьала. Имаҷу азауадқәа абри ашәыр иалхны, ӡума, нас агьира иахьӡузеи, сухофрукты оума, варенье оума, нас ажәлар ирҭахуп, ажәытәтәи иргәалашәоит ҳабрендқәа, Аԥсны абрендқәа иҳамаз, акакан иалхны, нас алаҳа иалхны аварениақәа абжәыгьы ианааилак ауаа иашьҭоуп, амандарина иалхны асокқәа рҭахуп. Абри ҳамоуп ҳәа сыҟоуп, нас Гәдоуҭа араион ицәгьам аҭагылазаашьа, егьырҭ араионқәа анеидукылалак, Гәдоуҭеи Гагра раион рҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп. Иаҳа атуристцәа рҭаауеит, нас убри атуристгьы ҽазны снеиндаз, убра сыԥсы сшьандаз ҳәа игәы ҟаларц азын, убрыс изныҟәатәуп атурист. Сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иҵегьы атуристцәа иҵегьы ирацәахоит, избан акәзар, нас Аԥсны иара ашәаԥыџьаԥ, иара аԥсабара, иара адоуҳа, ауаҩы абра знык данааилак, ҽазнык сааиндаз ҳәа игәы ҟалоит. Нас ажәларгьы абра иқәынхо убригь ҳацхраароуп. Какие же ресурсы и сколько нам нужно для того, чтобы реализовать эту стратегию? Достижение поставленных целей и решение задач, по нашему мнению, возможно лишь при эффективном использовании финансовых ресурсов, направленных на развитие, в первую очередь, приоритетных отраслей национальной экономики. И в качестве источников финансирования, в первую очередь, мы обозначили следующие позиции. Первое — это республиканские и местные бюджеты. То есть никуда мы не сможем с вами деться от этой финансовой составляющей. Это одна из основополагающих составляющих пополнения доходной части республиканского и местного бюджетов. И, безусловно, мероприятия, которые заложены в стратегии на это пополнение, это в первую очередь налоговое реформирование, в том числе и налоговое администрирование, потому что мы с вами знаем, что не все налоги работают эффективно, не все налоги работают успешно, поэтому, возможно, какие-то налоги нужно будет пересмотреть, то есть администрировать, от каких-то, может быть, вообще отказаться, а какие-то, может быть, наоборот, ввести. И второй очень важный, на наш взгляд, компонент — это детенивизация экономики. По различным подсчётам с различных площадок и средств массовой информации мы с вами слышим тот негативный процент теневой экономики, который, к сожалению, сложился у нас. По подсчётам специалистов Центра стратегических исследований, это порядка 53% от ВВП находится в тени. Поэтому детенивизация хотя бы части этих средств, естественно, будет служить основой для финансово-ресурсного обеспечения стратегии. Второй момент, на который мы сделали внимание, это приватизация и акционирование государственной собственности. То есть очень часто в последнее время в результате исследований и проведённого анализа мы получаем такие данные, что не всегда государственная собственность является эффективной и рентабельной. Хотя мировая практика показывает, что доля государственной собственности обязательно должна присутствовать, и это порядка не меньше 30%. У нас она 17, и это уже значительный перекос. Поэтому мы должны сохранить в государственной собственности предприятия и сделать их эффективными. Для этого нужен просто хороший менеджмент. Третья позиция — это собственные средства предприятий и организаций. То есть мы должны быть нацелены на то, чтобы предприятия работали эффективно, работали прибыльно, и часть своей прибыли они реинвестировали и в экономику в том числе. Следующая позиция — это средства финансовых и кредитных организаций. То есть здесь мы имеем в виду не только собственные доходы, не только прибыль предприятий и организаций, но и использование кредитных ресурсов, то есть коммерческих банков, Центрального банка, и в том числе реструктуризация той кредитной задолженности, которая имеется на сегодняшний день. Следующая позиция — это инвестиции, безусловно, это внутренние инвестиции и инвестиции иностранных государств. Прежде всего, это нашего стратегического партнёра Российской Федерации. И здесь мне хотелось бы отметить, что мы ни в коем случае не исключаем ту финансовую помощь, которая идёт и поступает в дальнейшем, будет тоже со стороны Российской Федерации. Это всё в комплексе. Сейчас речь идёт только о собственных источниках финансирования. Далее, и ещё одна очень важная позиция, которую мы обнаружили в результате проведённого нами анализа предыдущих 10 лет, это сбережение населения. Значит, по состоянию на 2013 год порядка 7 миллиардов рублей имеется на руках у населения в качестве сбережений. Это практически в два раза больше нашего собственного бюджета на сегодняшний день. Поэтому, на наш взгляд, весьма целесообразно использовать эти возможности для расширения национальной экономики. И сделать это можно, безусловно, путём проведения гибкой депозитной политики коммерческих банков и создания гарантий надёжности вкладов. И, конечно, в результате как бы проведённого нашего всего этого анализа и мониторинга той ситуации, которую мы анализировали, по нашим подсчётам, значит, на реализацию стратегии необходимо минимум 60 миллиардов рублей. То есть это тот минимальный резерв, который, по нашим подсчётам, является собственными средствами, собственными доходами, не включая иностранных инвестиций. То есть это и далее. То есть получается, что это для реализации внутренних каких-то потребностей, внутренних планов в год нам нужно не менее 6 миллиардов рублей, чтобы и проводить мероприятия социального характера, развивать экономику, предприятия и так далее. И тем самым, к сожалению, да, из-за ограниченности собственных средств мы предполагаем ранжированный подход к разработке отраслевых программ и целевых проектов социально-экономического развития республики. И в рамках государственной программы на 2016-2020 год, то есть на среднесрочную перспективу, мы обозначили некоторые направления, которые считаем наиболее важными. То есть в социально-инновационном комплексе, на наш взгляд, первое, что необходимо сделать, это разработать концепцию демографического развития Республики Абхазия. Далее это программу реформирования органов власти и управления, государственную программу далее противодействия коррупции и теневой экономики, государственная программа развития образования и науки Республики Абхазия, государственная программа развития здравоохранения. Конечно же, и в этом направлении можно очень долго перечислять, но, на наш взгляд, вот эти пять направлений в социально-инновационном комплексе являются наиболее острыми, наиболее важными, требующими немедленного разрешения. И в национальной экономике среди этих программ это государственная программа, антикризисная программа развития агропромышленного комплекса Республики Абхазия, государственная программа развития энергетики, программа развития туристско-рекреационного комплекса, программа развития транспортно-логистического комплекса Республики Абхазия и, безусловно, это государственные программы развития города Сухум и районов Республики Абхазия. Ну, если говорить, скажем так, о возможностях нереализации или о так называемой подушке безопасности стратегии, то, конечно же, мы уверены в том, что в реализации самой стратегии необходима чёткая воля руководства Республики Абхазия. Это в первую очередь проведение антикоррупционных и, значит, мер, направленных на детенизацию экономики и, безусловно, на развитие приоритетных направлений Республики Абхазия. Абри аекономика аганахьала сазааҭгыларц сҭахуп ақыҭанхамҩа. Избанзар, астратегиаҿы абри хырхарҭа хаданы иалахны иҳамоуп. Уа ауадаҩрақәа ирацәоуп, аха иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу ҳәа убри хәыҷык сахцәажәарц сҭахын. Абри анаука аганахьала, апрактика аганахьала, ҳара шықәсык, ҩышықәса акәӡам абри аҭҵаара ҳаҿуижьҭеи. Астратегиа ҳаналагоз, ажәлар, ақыҭа ауааԥсыра рзыҳәан хаҭала ҳара анкета ҳаман, убырҭ азҵаарақәаҿы иқәгылаз, иарбан хырхарҭоу, иарбан формақәоу абри ақыҭаҿы еиҿкаатәу ҳәа. Ишыжәдыруа, иахьа ҳарҭ зегьы хатә сектороуп иҳамоу ақыҭаҿы. Уи урысшәала иаҳҳәозар, личные подсобные хозяйства. Абарҭ азҵаара аҭак, ус процентла абри аҩыза алҵшәа ҳауит. 45% ус рҳәеит, абри ахатә сектор ҳақәшаҳаҭуп, убри аҭбаарагьы ҳҭахӡам, алшарагьы ҳамаӡам ҳәа. 25% афермертә нхамҩақәа, убырҭ ҳарыдгылоит, убри иақәшаҳаҭуп. 10%-к аренда аҿиара, 10%-к уи акооперативқәа, аиҿкаара иалагозар, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҟалозар, убри иадгылоит. Иҟоуп еиҭа процентк, инвестор уажә иаҳҳәап, иԥара иманы наплакык ааиртызар, усурҭак ҟаланы иҟалозар, ауалафахә роуазар, убырҭ процентк инеины дара рҿы аус ҳуеит, ҳақәшаҳаҭуп ҳәа абас аҭак ҳарҳәеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ашьаҿақәа иҟаҵатәу абарҭ аиҿкаарақәа, абарҭ аформа ҿыцқәа аиҿкаара азыҳәан ҳәа ҳара иазгәаҳҭеит. Афермертә хамиа, аренда, акооперативқәа рзыҳәан хазы-хазы апрограммақәа еиҿкаатәуп. Аҩбатәи ауааԥсыра рахь инагатәуп убырҭ апрограммақәа зла-злеиԥшым, уа иҟоу аԥҟарақәа. Нас уи адыррагьы иацҵатәуп, избанзар абри агәаҳәара змоу ауаа ҟалар, урҭ иаразнак кооператив аиҳабы даҭахуп, уа абри афермертә хамҩагьы ахатә закәанқәа амоуп, абухгалтериа аганахь, аиқәшаҳаҭра абжьаҵара, ахәаахәҭратә закәанқәа. Убри азыҳәан семинарқәа, курсқәа раион цыԥхьаӡа еиҿкааны, нас абри асертификат ажәлар ианроулак, насоуп ақьаад рыла аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ианлоула, ишахәҭоу азакәан ишаҳәо еиԥш. Абри ақьаад зегь зырҭаху, абри аҵара зегь ззыҟало, нас акредит ҳасаблаз дара иаартны ироуроуп. Ҳара астратегиаҿы убыс ианаҳҵеит, хазыла аграртә банк аҭахуп ҳәа. Аха уи иаанагаӡом уажә иаразнак иҟаҵатәуп ҳәа. Уи аҳәынҭқарра аганахьала иҳамоу Аԥсны абанкқәа зегьы рҿы убри апрограммала афинансқәа азоужьыр, ҳара ҳгәаанагара шыҟоу, 50 нызқь инаркны 150 нызқь аҟынӡа гектар цыԥхьаӡа ҳәа. Уи усҟак ирацәаӡаны аԥара аҭахӡам, абри иҳалшоит ҳәа абас ҳгәаанагара ыҟоуп. Гәдоуҭа араион азыҳәан убарҭ иҳауз апроцентқәа еиҭаганы хыԥхьаӡарала ҳахәаԥшуазар, абра 16 шықәса инаркны 60 шықәса аҟынӡа аусура зылшо, аусура зҭаху ҳәа иҟоуп акатегориа, 16 нызқьҩык шәыҟоуп. Уи убрантәи аанызқьҩык уи ахатә сектор ада акагь рҭахӡам, урҭ ҳарҟәаҵыр, аанызқьҩык ауаа потенциал ҳамоуп убырҭ аусура иалагаратәы абарҭ аформақәа рыла. Аха иаразнак шықәсык, ҩышықәса рыла ус изыҟалаӡом. Убри азыҳәан ҳара иааиуа хәышықәса ԥшьнызқьҩык рҟынӡа. Ари даара ирацәоуп, избанзар, урҭ ҿырԥштәыс исҭахын иахьа Гәдоуҭа араион ақалақь арҵаҩцәа, аҳақьымцәа зегьы еизганы, абра итәақәоу зегьы аус руеит ҳәа иԥхьаӡоуп 3400-ҩык. Убырҭ еиҭа ԥшьнызқьҩык рыцлар, ари қыҭа цыԥхьаӡара 20 қыҭақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, бжьаратәла 200 рҟынӡа аусура иалагар, ҳгәаанагара убыс иҟоуп, абри ақыҭаҿы иареи ақыҭанхамҩа аиҭашьақәыргылареи амҩа ҳанылоит ҳәа. Астратегиатә план апроект алацәажәараҿ дықәгылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиаша азыҳәан, усҟангьы апрограммақәа излацәажәоз, усҟантәи иара аамҭа иахәоз, усҟан иаҭахыз апрограммақәагьы ыҟан, аха аамҭа цоит ԥхьаҟа, иахьа даҽакуп аҭагылазаашьа адунеи аҟны, ҳаргьы хәыҷӡак даҽакала абри аҭагылазаашьа ҳахәаԥшны, даҽакала ҳазнеиртә еиԥш, ҳусқәа аԥаҳҵартә еиԥш ҳацныҟәароуп. Наука ишаҳәо ала, абарҭ азҵаарақәа ҳрыцымныҟәар, агәра шәсыргоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы иаҳцәыуадаҩхар ҟалоит ҳаекономикатә ҭагылазаашьа, ҳфинанстә ҭагылазаашьа. Убри азыҳәан, ԥыҭрак аамҭа ҵуеит, абарҭ азҵаарақәа реиқәыршәара азыҳәан уаҩҵас ҳацныҟәартә еиԥш, ҳхы нарханы ҳастратегиатә центр аҳәара ҟаҳҵеит, абраҟа ҳаицхыраан, абри азҵаарақәа ҳаицныҟәартә алҵшәагьы ҟалоит ҳәа ҳгәы иаанаган ҳазнеит. Иахьа иумбар залшаӡом. Мызқәак рышьҭахь еиқәдыршәаз абарҭ ақьаадқәа ауаа ақыҭақәа рҟны инеины, администрациа аиҳабацәа ирацәажәаны еизыргаз аматериал ушьҭа иубартә иҟоуп ишдокументу. Ҳаԥхьаҟа абыржәы даҽа ԥыҭрак ашьҭахь абарҭ араионқәа зегьы рҿы иахәҭаны ирыԥхьаӡо аматериалқәа еизганы ианалгалак ашьҭахь, Аԥсны ҳарҭ ҳаҩныҵҟа афорум ҳасабла еиқәыршәаны, нхыҵ наҟ даҽа ҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы асасцәа, аекономика ибзианы издыруа, афинанстә ҭагылазаашьа уаҩҵас иалацәажәартә еиԥш иҟоу, абарҭ зегьы еизганы афорум имҩаԥаҳгарц ҳҭахуп. Аӡә ихы иҭиҳәаан, иара ииҳәаз ала амҩа ҳақәлеит ҳәан иҟамларц азыҳәан, аекономика аганахьалоума, афинанстә ҭагылазаашьоума, рызегьы уаҩҵас ишьақәгыларц ҳҭахызар, иаҳбароуп иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа. Иахьатәи аҟынтә иҳалагароуп аиҭакрақәа рымҩаԥгара. Иҳамоума иахьа уи аҩыза аресурс, иҳамоума уи аҩыза аҭагылазаашьа, даҽакала ҳҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш? Иҳамоуп, агәра шәсыргоит. Иҳамоуп даараӡа ирацәаӡаны. Аха акыр шықәса ҳашьцылеит, уи даҽакала аӡәгьы игәы иаанагап ҳәа сгәы иаанагом, аха аҳәынҭқарра ду иҳацхраауаз, ҳазхазҵаз рахь есымша ҳнапы рханы, абра кны ҳзанышәҵ ҳәа раҳҳәо ҳҿынаҳхар, дара рҭагылазаашьагь мариаӡам. Ҳара иаҳдыруазароуп, иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәон. Даҽакала, уаҩҵас ҳхы шьҭыхны ҳныҟәартә еиԥш, убас ҳхы амҩаԥаҳгароуп. Аԥарақәа имхынҳәыз рацәахеит. Абас иҟамларц азыҳәаноуп абри зегьы иахьа аҭҵаара изаҿу. Сынтәа жәымз рыҩныҵҟала еизаҳгаз аԥарақәа, ауалшәахтәқәа, 200 миллион инарыцны еиҳауп ҵыԥх аҵкьыс. Иара сынтәатәи ашықәс еизаҳгаран иҟаз 70 миллион рыла хәыҷӡак ҳнеиҳахеит, аха уи уалаҽхәартәшәа иҟоуп, аха уи даараӡа имаҷуп аҳәынҭқарра ухала иныҟәугарц азыҳәан. Аха еиҭах исҳәоит, иҳамоуп аресурсқәа. Абарҭ зегьы абри ақьаадқәа реиқәыршәара ҳзаҿу, ус цәажәарыла мацара ҳаанымхарц азыҳәан. Иахьа аҳәааҿы изӡаӡом, иаартны ишәасҳәоит, зныкымкәан, ҩынтәымкәан исҳәахьеит. Абарҭ ацифрақәа иҳамоу иахьа иумбар залшаӡом аресурс даараӡа ишдуу. Сынтәа Урыстәылантәи иаази, даҽа ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаази рхыԥхьаӡара, аҳәаа иахысызи, арахь ҳахьи, аҳәаа иахысны наҟ ицази, 6 миллионки 700 нызқьи рҟынӡа ыҟоуп. Уи иаанагаӡом рызегь аԥсшьацәа ракәын ҳәа. Иахьа иумбар залшаӡом, аноума, ароума, аԥарақәа иаланагало еиҳахеит. Ҳара даҽакала ҳазнеироуп. Иҭҵааны уаҩҵас, уаҵәы иҵегь еиҳаны иҳауртә еиԥш. Иҳамоума уи аҩыза ҳәа иансазҵаалак, иҳамоуп. Иахьа аинвестициа алагалара рзыҳәан ҳазлацәажәо азҵаарақәа рацәаӡоуп. Шьоук ус рҳәоит, азакәанқәа ҳаҳтәқәа рацәак иҽеиӡам. Ҳзакәанқәа, аиаша азыҳәан, иацы дыҟан Татарстан апрезидент, ҳарҭ ҳзакәанқәа аинвестициақәа ирызку ианахәаԥш, ҳара иҳамоу азакәанқәа, егьырҭ азакәанқәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ртәы аҵкьыс акырӡа иаҳа имариоуп, иаҳа уалалартә еиԥш, уара иалалазгьы ихәартә еиԥш, ҳаргьы иҳахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иара уаҩҵас азнагара ҳақәымшәац макьана. Иара инвестициак зманы иааираны иҟоу, убарҭ рҟынӡагь уаҩҵас инагатәуп, ираҳәатәуп, ҳара ҳзакәанқәа абас иҟоуп. Аха еиҭах исҳәоит, иахьа иаԥаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам азакәан ҿыцқәа. Азакәан ҿыц изызку иара ҳаҩныҵҟатәи аресурсқәа рцәыргара. Иахьа иҟоуп ахеилакқәа, ауалшәахтәқәа рымшәарц азыҳәан рҽааихшаны, индивидуалтәу хеилакқәа ҟаҵаны, руалшәахтәқәа рмаҷны аҳәынҭқаррахь имнеиуа иҟарҵоит. Арахь урыхәаԥшуазар, структурак ауп иҟоу. Ирымшәарада ԥсыхәа анрымам, рхы ахыган, даҽакала рхы мҩаԥгара иалагеит. Иҟоуп уаҩҵас ахылаԥшра ахьаҭатәу, ҳарҭ авалютный контроль ҳәа изышьҭоу азакәан аԥҵара ҳгәы иҭоуп. Иаҳамҵарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҟоуп ашәахтәқәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иҭанагало, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааиуа, хәыҷӡак иадамзаргьы инарыцҵан, иаҳамҵарада? Ҳара мацара араҟа иааҳрыхуада, ҳхы ҭаацәала, қыҭала иныҟәаҳгоит ҳәа ҳаҿызар, акымзарак ҳзыҟаҵаӡом. Аха изҭахым рацәоуп. Уаҩҵас абри аҳәынҭқарра аҟны, аргылара аҟны иҟазарц алашәа ҷыда. Алашәа ҷыда амкәан аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иахьа агәра шәсыргоит. Иҳамоуп, абраҟа шәраион аиҳабгьы дтәоуп. РУПи, МУПи ҳәа изышьҭоу аструктурақәа. Рыбжеиҳара аҳәынҭқарра аҟны ашәахтәқәа ршәаӡом. Ирымаз амалгьы иаагәыҵасын, ирҭиит, арендатә ҟазшьақәа арбаны, аԥарақәа аларгалоит, дара рхы азыҳәан аҳәынҭқарра мааҭк азниҵом. Ҳчаи ҳалгеит, ҳчаи ҽеим ҳҳәан, ашьапы иныҵакны иԥҟаны инкаҳажьит. Ачаигьы ҳҭахуп. Иааҳцәажәо зегьы аполитикахь иҳархар ҳазҿуп. Аполитика ҳаҟәыҵроуп. Ҳшаӡәыку ҳдырроуп. Абри иахьа ҳазҿу ақьаад рызегьы еицҿакны ҳацныҟәар, агәра шәсыргоит, аполитикатә зҵаарақәа ҳаибафара шмаҷхо. Амал ҳҭахызар иҳаурц, ҳзызхәыцша зегь раԥхьаӡа абри амал аҳәынҭқарра аҟынӡа инеироуп. Ани ԥыҭҩык рџьыба ҭаҵарахьоуп иахьеихо. Иахьа араса проблемагьы излацәажәо ԥыҭҩык. Аҳазылхырҭатә аҟны иахьа ашәахтәқәа иҟоу. Акырӡа еиҵоуп ҵыԥх иҟаз аҵкьыс. 45 мааҭ рымырхуан аҳазылхыҩцәеи аҳәаахьчацәеи закәандара ҳажәлар ирызныҟәо. Иахьа азакәан ишаҳәо ала ишьақәҳаргылаз абри амаҷӡа мап ацәыркырц иаҿуп ԥыҭҩык. Избан? Избан ани иахҵәыуаауа анхаҩы хьаас дызмоу ҳәа иалацәажәо изаанырмкылеи, дара изаархәои иахьа уажәраанӡа ахә иагырханы иҟалеит ҳәа ззырҳәо? Анхаҩы ицәнымхозар, шәаангыл, ишәымҭин ҳәа рарҳәара уи. Ахә иацлаанӡа ҳәа. Ахә иацуп. Ҵыԥх уажәааны араса иаԥсан 90 мааҭ. Сынтәа 100 мааҭк инеиҳаны аԥхьа инаркны, убыс иҟан ахә. Иаҳа-иаҳа иацлоит. Зегь раԥхьаӡа ишәасҳәарц сҭахуп, араса ахә, иара ианакәызаалакгьы уахәаԥшуазар, ишьҭыҵуеит декабрь анҵәамҭа азыҳәан, январь, февраль азыҳәан. 300, 350 мааҭ рҟынӡа ианхало. Ԥыҭҩык ҳаҷкәынцәа ианцәажәо ус рҳәоит, ҵыԥх иалаҳгаз араса хыԥхьаӡарала 200 тонна инареиҳаны иалаҳгеит ҳәа. 200 тонна аҟынтәи иалыргалаз наҟ даҽа ҳәынҭқаррак ахь ҳара ҳҟынтә иалган иргаз аҟынтәи шаҟа шәахтә ршәеи? Уи изырымҳәои? 50 нызқь мааҭ шықәсык ахь абри иалыргалаз аҟынтә ауп иршәыз. Ҳара иахьа иҳауит мызкы аҩныҵҟала аҳәынҭқарра аҟынтәи иалгоуп 210 тонна инареиҳаны, ихә миллионк аҵкьыс еиҳаны ашәахтәқәа. Абри иалаҳгалаз аԥарақәа иахьа аҳәынҭқаррахь шәара шәахь ихынҳәуеит. Абарҭ зегьы ҳрызхәыцны, абри иахьа ишәыдыргало ақьаад изызку зегьы абри акы заҵәык ауп. Ҳҳәынҭқарран ҳҟаларц, ҳастратегиатә планқәа шьақәыргылан, уи астратегиа иахылҵроуп нас даҽа проектқәак, программақәа захьӡу, ганк аекономика иадҳәало арҿиараҿы, нас даҽа ганкы, абарҭ зегьы уаҩҵас еиқәыршәаны ианаҟаҳҵа, агәра шәсыргоит ҳҳәынҭқарра ҳшыҟало.